West Karbi Anglong District ahempi Hamren rongsopi along non puta tovar mesen kachelengdun long kave pen ajok rong arat atum mate atok ano arat atum kesung kepho asonsi chechak nangprongbomlang. West Karbi Anglong ahempi mate District Headquarter Hamren rongsopi along sorkar kachari atum kelang kapangkrevi ajok tovar akrong tin langdam seta iksip kemesen atovar ave. Pinpur me Hamren rongsopi along sonsuri akesung pen kapajokji aphan pura kedamtang 2016 aningkan Paipai achiklo niphai 15 arni kedotang Karbi Anglong thakponsi West Karbi Anglong akimi adistrict labangso arni sengponlo. Congress kachari asorkar keklem kapapleng un-e asai an non puta Hamren rongsopi aphan kelang kapangkrevi ajok murim sangsi rongsopi pen chenglok Hamren rongsopi angkang atok ano along ta tovar kevang hilik pen chenglok tovar akrongpi along amat ta langteng ason mandetsi ok aso jok mesen adim saidesi theklong. BJP India det angkangpi kachariji aphan jakong longdet pen Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabka Vishwas, Sabka Prayas alam athepi kebi along ningkan sirkep plengdet anta District Headquarter amumang kachelardun thangnat angthek ta ketheklong ave. Angthek ke tovar akrong tin amohor pensi klangdak. Diphu rongsopi kachingthur alamsi ningkan sirkep angbong ta chethandunbom anchotlo puta havar arat pen chethan rinti. West Karbi Anglong District along man kethe DC, SP, MLA, EM, MAC atum pen chenglok ko-an lone kesung setame tovar kemesen chovan thekthedet pusi havar arat pen akoi pipon. Keklemtang atovar anta quality kavedet pen ajok chiklo jon plengple aphrang atovar abang kevak lasonsi mandet titi. Lapen atovar ta kavedet ke kali seta ale avedet pusi chethan rinti. বেয়া, তথাপিও এইটো ৰাস্তাত আমি আহি আছোঁ যদিও, কিন্তু ইমান ভাল নহয় ৰাস্তাটো। ভাল নহয়। ভাল নহয়। আৰু ইয়াত বনোৱা যিটো পাকা ৰাস্তা বনাইছে, সেইটো খুব ভাল হোৱা নাই কিন্তু। যিমানটো বহল হ'ব লাগিছিল, টাৰ্ণিংবিলাকো ইমান ঠিককৈ বনোৱা নাই। গতিকে অলপ ভালকৈ বনাবৰ কাৰণে অনুৰোধ কৰাইছোঁ। অ। আচ্ছা, ক'ৰ পৰা আহিছে আপুনি? মই ডংকামুকাম। Hamren pen Daniel Enghi, Karbi Anglong Live.